Unu saludu a totu cantos chi sighin Novas, Contos e Cuentos de s'Ufìtziu de sa Limba Sarda de s'Unione de sas Comunas de su Montalbo. Comente sezis bidende e comente podides intèndere, semus in intro de un'ambiente de trabagliu e che semus in su sartu de Torpè. Unu trabagliu chi in die de oe no est fàtzile, tempus de sicagna, carchi 'olta acontesset finamentas chi su preju de su latte no andat in favore de chie lu mughet, ma finamentas unu cuntestu de passione, ca semus oe cun Enedina. Enedina chi 'enit a inoghe die cun die agiuende su frade in s'azienda sua e chi nos contat ite faghet inoghe. Enedina. Enedina e a sambenadu? Bitti. Enedina Bitti. E istas inoghe in Torpè? Eh no, isto in in Lodè. Ah, in Lodè, duncas. In Lodè, però so de Torpè. Andat bene, duncas finamentas unu bellu sacrifìtziu 'enzende a inoghe dogni die pro pro sa fatzenda de s'azienda. Si si, 'enzo non quasi donzi die però eh, 'enzo donzi intantu a murghere a azuare a frade meu, ca poi su latte mi che lu leo jeo po fagher su su casu. Ah, ecco, duncas inoghe b'est duncas sa prima parte de sa de sa passione tua, est a narrer chi 'enis a mughere, e poi che jughes su latte in aterue pro fagher su casu? Si, ando a su cuile e poi fago su casu e su brutzu. Su casu e su brotzu, su brotzu est a narrer su regottu. E e contanos de custa bella passione, ite ite proas cando ses fatende su casu e su regottu, su brotzu, e ite proas cando lu ses fatende e mescamente cando poi l'assazas? Boh, a mie mi piaghet medissimu, tenzo propriu custa passione, mi l'at imparadu babbu a lu faghere dopo tantos annos e boh so cuntenta, so entusiasta de fagher custu su casu, poi como praticamente prima lu custoia de cando faghio su casu, in sensu non lu naraia a niune, como inveces boh tenzo custa cosa de lu fagher ischire a totus de chi so faghende custu casu, chi so faghende su casu. Mi piaghet propriu de narrer, toh, una femina est faghende su casu. E chi no siat cosa di ogni die, comente fit nende Enedina, est una cosa chi pertocat finamentas sos giòvanos, ca no est cosa di ogni die a bìdere giòvanos fatende casu. E est una cosa chi amus a bìdere dae inoghe a un'iscuta, cando ch'andamus a bìdere a Enedina fatendelu. Ma como li preguntamus Enedina, Enedina, una pregunta, a no ti si fagher a bìdere comente si mughet? Certu chi ti fago bìdere. Amus bidu a Enedina mughende, in action, comente naran in carchi àtera limba, e amus bidu finamentas chi est unu trabagliu chi afortigat sos brutzos. Como, Enedì, a ue ch'andamus? Como andamus a Lodè E a domo mea e faghimus su casu. A fagher su casu, sighidenos. Tempu de una vintina de minutos, una vintina de chilòmetros, pagu prus o mancu, e dae Torpè che semus lòmpidos a Lodè, in ue como Enedina s'at a pònnere a fagher su casu cun su late in pessu mutzu. Impare chin issa su maridu, Pino Farris, chi l'at a agiuare in su manizu. Como preguntamus a Enedina ite b'at de fàghere. Enedì. Como cun s'agiudu de Pino colamus su late. Custu est su late in pessu mutzu, in Torpè. Emmo. Como praticamente b'at inoghe in sas lamas b'at unos sessanta litros de late e Los an a colare in su labiolu. Enedina, a cantu che semus de temperatura? Eh, como est a trintotto grados. A trintotto grados, duncas como chi 'etan su casu. Como bi ponzo su lu cuguzo e aspetamus vinti minutos. Tando, como ch'at coladu vinti minutos, como ite faghimus? Como ndi 'ogan su covaccu e Enedina ite faghet? Enedina como segat sa prima cazada. Emmo, chi sa manu. Chi sas manos. Si. Amus bidu su procedimentu, Trintotto grados, sa prima casada, coladu vinti minutos, Enedina at segadu sa prima casada, poi at sighidu a pilisare, como àteros vinti minutos ch'at coladu, e como Enedì ite faghimus? Como unimus su casu chi est in giosso, est ch'est faladu a giosso e unimus poi a su casu. Bene. Poi lu 'ogo. E como 'idimus una cosa, Enedì, custu ite est? Como est su, custu est su casu. Custu est su casu. Como Enedina leat sa pischedda che la ponet inoghe subra e comintzat a bi ponner su casu in intro. Amus àpidu una sessantina de litros de late. Enedina, canta pischedda bi essin dae sessanta litros de late? All'incirca tres. Tres pischeddas. Enedina, tue como ses ischitzende su casu in intro de sa pischedda, su chi che falat a intro de su labiolu? Est s'oru. Su soru. L'amus. E continuamus a chessire su soru. Acollu su casu. Comente sezis bidende, Enedina, dae sessanta litros de late de 'iveghe, at fatu tres pischeddas de casu. Como però b'at àteru, ca in su labiolu b'at abarradu su soru. Ite faghimus nois como Enedì de custu soru? Como inchendimus su fogu po arrivare a cussa temperatura de setanta grados po fagher su su brotzu. Su brotzu. Como Enedina faghet su brotzu, est a nàrrere su regottu. Est a nàrrere chi leat una trudda, una turudda, e ndi 'ogas su brotzu, est a nàrrere su chi b'est a pizu, e ti faghet, ti pones a fàghere su su brotzu, su brotzu. Tres pischeddas. B'at a bessire su matessi tantu de su casu o o calicuna de pius? No, segundu me de prus. Duncas, amus multu in Torpè. Nd'amus batidu su late a Lodè. Amus, amus, at, Enedina at fatu su casu, at fatu su regottu, como b'abarrat unu pagu de jota, si cherides jota naradennollu, in su mentre Peppino chi nd'est batende a inoghe totu sas pischeddas, o sas froscellas comente diat dever narrer deo in bidda mia, e abbaidade inoghe ite totu b'at bessidu. Atentzione non bos nde ruat, si nono tocat a nde lu piscare a bellu. Tando, como bos saludamus, a totu sos chi sighides Novas, Contos e Cuentos de s'Unione de s'Ufìtziu de sa Limba Sarda de s'Unione de sas Comunas de su Montalvo. Enedina, unu saludu a sos chi nos sighin. Saludos a totus, dae parte de Enedina Bitzi. Tenidebos contu. Istade bene. Adiosu.